Asa jumulo majolo alu-aluhon tu amata nomor 2 de bata. Nungabe amang mangalu-alu damang tu amata nomor 2 de bata. Diha borseot diha Kristenon lumubi madihita ruas ni KBP. Asa Yesus Kristus do dalat tuamai dangadong nasahat tuamai yang gosomarhite anaki. Ope lehek ma alu-alu hodamang tu tuata Yesus Kristus situbus sita sialla saluhu na hadosaon. Moliate ma amang alu-alu hodamang mamuse tutor di porbadia nahok di rohani akan apa dia jala pajongjong di tonga-tonga ni huria las marhiteido jongjong nang huria nami HKBP atong alu-alu hodamang matutor di porbadia do tu saluhut na pertogi ni huria. Lasudu tidamang matu gabe horas tumula gabe. Asa tunggu sobahame amang amata debata Yesus Kristus rapdohoto di porbadia nasaluhu ma nang partogi ni huria. Songoni masaluhu nang ruas ni huria baik gramang ma godang soba. Susuk do amang las ni rohana misaluhu na ruas ni huria KBP dame dinaung pasahato patumona kami napatuduhon go pasu-pasu do siana mata debata saluhu na ruas ni HKBP dame atong ulup ponon nami may ulup na uli ulup na denggan bedamang madihami godang liat. Hali